Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Лаҵарамза 18 рзы Дамаск ирыцҵан Аԥсни Шьамтәылеи реиҳабыра рыбжьара аҵакы змаз аиԥыларақәа жәпакы. Урҭ ирыбзоураны акымкәа анапаҵаҩрақәа мҩаԥысит. Акоронавирустә инфекциа аанкылара, ауааԥсыра ргәабзиара ахьчара, абри хықәкыс иҟаҵаны аԥсуа ҳақьымцәа алаҵаҟаҵарҭақәа рхыԥхьаӡара иаздырҳауеит. Амузеиқәа жәларбжьаратәи рымш азы Гәдоуҭа иаатит азҿлымҳара зуҭаша аусмҩаԥгатә аԥсуа ҳәызбақәа рцәыргақәҵа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Шьамтәылатәи Арабтә Республика официалла иаҭаара лаҵарамза 18 рзтәи апрограмма иарбаз аусмҩаԥгатәқәа рацәоуп. Имҩаԥысит Аслан Бжьаниеи Шьамтәыла аԥыза-министр Хусеин Арнуси реиԥылара. Арабтә Республика аиҳабыра рхада Аслан Бжьаниа бзиала уаабеит ҳәа иаҳәо иазгәеиҭеит Шьамтәыла шазҿлымҳау ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара ганрацәала аусеицура аизырҳара. Аҳәынҭқарратә наплакқәа рнаҩсангьы ахатә бизнес знапы алаку ауаа реимадара, аиҿкаара алҳаршароуп, уи ҩ-ҳәынҭқаррак ирзыфеидоуп, иҳәеит Шьамтәыла аԥыза-министр. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ҳҳәынҭқарра шазыхиоу анапызҵаҩҩы аиқәшаҳаҭрақәа аус аҿы рынагӡара. Спасибо, господин премьер-министр. Я хотел бы выразить слова признательности за тот радушный приём, который мне оказывает сирийская сторона. Вчера прошла встреча с президентом, она была содержательной и дружественной обстановке. В рамках этой встречи мы обсуждали ряд вопросов, как это вы подчеркнули, как подчеркнул господин президент, пришло время перейти в практическую плоскость. Чем мы и займёмся в рамках межправительственной комиссии. Рад личному знакомству с вами. Я, в свою очередь, вне всякого сомнения, буду прилагать максимум усилий для того, чтобы мы наладили необходимые экономические контакты. Это важно, потому что наши страны пребывают в режиме блокады, и если мы сможем какие-то отрасли, хотя бы частично работу каких-то отраслей деблокировать, это, безусловно, принесёт пользу нашим гражданам. Чем мы займёмся. Иара убас имҩаԥысит Аԥсни Шьамтәылеи реиҳабыра абжьаратә комиссиа раԥхьатәи аилатәара. Уи аартра рхы аладырхәит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи Шьамтәылатәи Арабтә Республика аԥыза-министр Хусеин Арнуси. Дара акомиссиа алахәылацәа русураҿы ақәҿиарақәа рзеиӷьаршьеит. Уважаемый премьер-министр, дамы и господа, позвольте мне поздравить участников межправкомиссии с началом работы. Создана солидная договорно-правовая база, что должно позволить нашим отраслевым министерствам, бизнес-сообществу перевести вопросы в практическую плоскость. Сопредседателю межправкомиссии от абхазской стороны госпоже Озган даны соответствующие поручения. Мы в ближайшее время проведём встречу с абхазским бизнес-сообществом, с банковским сектором, с государственными и частными компаниями, с тем, чтобы наработать наиболее оптимальные механизмы, с помощью которых будет налажен торговый обмен, прежде всего. Конечно, мы не будем забывать такие вопросы, как культура, наука, мы с вами это обсуждали, обмен студентами. В этом ключе мы тоже обязательно будем предпринимать необходимые усилия. Несмотря на те сложности, на тот пресс, который оказывается, пресс-давление на нас, на вашу сирийскую сторону, на нашу абхазскую сторону, нашими общими недругами, я абсолютно убеждён в том, что мы будем плодотворно взаимодействовать. Желаю успешной работы всем членам межправительственной комиссии. Анаҩс аиҳабыра абжьаратә комиссиа аусура иацнаҵеит. Аԥсуа комиссиа напхгара алҭоит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган. Шьамтәыла аганаҟынтә Мухаммед Самер Аль-Ҳалиль. Акомиссиа аусура аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Шьамтәылеи рекономикеи ртуризми рминистррақәа аиқәшаҳаҭрақәа рнапы аҵарҩит. В сфере транспорта между сирийской и абхазской портов. Аԥсны Жәлар Реизара Ахада Валери Кәарҷиа Шьамтәылатәи Арабтә Республика апарламент ахада Ҳаммуд Сабахи реиԥылара мҩаԥысит. Уи иалахәын Аԥснытәи аделегациа иалоу адепутатцәа Илиа Гәыниа, Рауль Лолуа, Асҭамыр Лагәуа, Омар Џьынџьал, Левон Галустиан, адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Лаҵарамза 18, 17 сааҭ инаркны 18 сааҭ рыбжьара Аҟәа Имам Шамиль имҩа афбатәи аҭыӡҭыԥ аҿы 1974 шықәса рзы ииз Қьемал Надар-иԥа Арӡынба дыршьит. Абри азы адырра ҟанаҵоит апрокуратура ахада апресс-маҵзура. Ҳаамҭаз иахәҭоу аусҭҵаара оперативтә усқәа мҩаԥысуеит ацәгьоура ҟазҵаз рхаҭара рышьақәыргыларазы. 100-ҩык инарзынаԥшуа ҳтәыла ауааԥсыра акоронавирус чымазаразы алаҵақәа ҟарҵахьеит. Аханатә иара рзыҟарҵон Аҟәатәи актәи ақалақьтә поликлиникаҿы. Лаҵарамза 18 рзы Синоп иҟоу Аҟәатәи ахԥатәи аполиклиникаҿы алаҵа Спутник 5 аҟаҵаразы апункт аадыртит. Актәи амш азы алаҵа рзыҟарҵеит 15-ҩык. Апункт аартра далахәын Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аҟәатәи ахԥатәи аполиклиникаҿы авакцина Спутник V лаҵарамза 18 рзы аҟаҵара ишалагоз заа ирыларҳәахьан ауааԥсыра. Авакцина ааргаанӡа атерапевтцәа урҭ ршьақәыӷәӷәареи рсатурациеи гәарҭон, уи адагьы иааиуа ргәы ахьынӡабзиоу еилыркаауан. Анкета анхадырҭәаалак ашьҭахь ауаҩы авакцина аҟаҵара дазыхиоуп ҳәа ашәҟәы дҭаргалон. Ихымԥадатәиуп дарбанзаалак атәылауаҩ шәҟәы ицзаара. Иахьазы авакцина аҟаҵаразы агәаран иқәгылоуп 15-ҩык. Уаҵәы азын иаҳзануп, 60 рҟынӡа список ҳамоуп, аха ҳара иаҳшоит есыҽны 15-ҩык ртәы ҟаҳҵартә еиԥш. Аха ауаа ибзианы ирыдыркылеит, арахь ирҭахуп ааира, аҵара, авакцинациа. Ҳара зегьы ирылаҳҳәеит, аха иаҳа зықәрахь иааихьоу уи нас ишәарҭан ирыԥхьаӡоит. Иара убас иқәынхо абра иаҳарак аурысцәа роуп. Абри аинститут аҿы, физико-технический институт аҿы аус зуқәоз, иаҵанакуа, иаанаго зегьы-зегьы еилыркаауеит. Раԥхьа аиҳабацәа ааиуеит, нас иара убас иааип ҳәа ҳгәы иаанагоит аҿарацәагьы. Аиҳарак лаҵақәа рыҟаҵара ҳәа иааз зықәра иҭысхьоу ауаа роуп, аха уи ҟарҵар рылшоит агәаҳәара змоу зегьы, лҳәоит Ирма Вуԥҳа. Алаҵа аҟаҵара ҳазыԥшын, насгьы агәра ҳгоит уи шҳахәо ҳәа азгәарҭон агәаран аҿы итәаз, ргәалаҟазаара бзиан. Сейчас ко мне должны приехать внучка, правнучка маленькие там. И я, чтобы их не заразить, вот, решила провакцинироваться. И очень я благодарна, что у нас в Сухуми начали вакцинировать. Бояться не надо, потому что мы, вот я лично пожилой человек, я могу заболеть, и я могу других заразить. Поэтому надо провакцинироваться, не надо никогда бояться, ничего не надо бояться. Анаҩсан Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба даҭааит аполиклиника. Игәеиҭеит алаҵа аҵәахырҭа аҭагылазаашьеи алогистикеи зеиԥшроу. Уи адагьы егьырҭ ауадақәагьы дрыҩнысны аҳақьымцәа аус шыруа ибеит. Анаҩсан ажурналистцәа рыцәцәажәараҿы иҳәеит авакцина ахьыҟарҵо апунктқәа хылаԥшра шаиҭало. 6500 доза авакцина Спутник V Аԥсныҟа иаашьҭын мшаԥымза анҵәамҭазы. Аспециалистцәа изларҳәо ала, иахьазы уи ҟарҵахьеит 100-ҩык инарзынаԥшуа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы амедицинатәи, асоциалтәи аусзуҩцәа роуп иззыҟарҵо. Аоперативтә штаб аҿы адиагностика акуратор Алиса Матоуԥҳа лажәақәа рыла, алаҵа агәра угартә ахы аанарԥшхьеит. Гамалеи аинститут аҿы хәышықәса раԥхьагьы Ебола авакцинагьы аус адырулахьан, қәҿиаралагьы имҩаԥысхьан, Спутник V-гьы араҟоуп аус ахьадырулаз. Иаҵало даара ирацәоуп, адоза иаҳзааз, ҳалго ҳаналагалак, иҵегь иаҳзаараны иҟоуп. Убри зны ҳалгап, иҟаҳҵап, уи азҵаараҿы ҳманшәалахап ҳәа сгәыӷуеит. Нас иҵегь иаҳзаараны иҟоуп. Иахьазы Аҟәатәи ареспубликатәи ақалақьтә клиникатәи хәышәтәырҭақәа рҿы авакцина аҟаҵаразы апунктқәа аартуп, аха ара иззыҟарҵо амедицинатә усзуҩцәа роуп. Аҟәатәи актәи ахԥатәи аполиклиникақәа рҿы уи рзыҟарҵоит агәаҳәара змоу зегьы. Актәи алаҵа ашьҭахь 21 мшы анҵлак анаҩс аҩбатәи рзыҟаҵахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада идҵа аҟаҵара инақәыршәан, уаанӡа ареспубликаҿы иалагалаз аковид иаҿагылоз аусмҩаԥгатәқәа рыхәҭак аԥыхуп. Аха абжьараҵара иурҭақәа рҿы аԥкрақәа шыҟац иаанхоит. Аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рыбжьара иҟоуп ари ачымазара зыхьыз маҷымкәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы 30-ҩык арҵаҩцәеи 50-ҩык аҵаҩцәеи рҿынӡа инаӡоит. Убри аҟнытә, аҵараиурҭақәа рҿы асанитартә-епидемиологиатә ԥҟарақәа ирыцҵахоит. Уажәы ҳахәаԥшуеит аҭагылазаашьа, макьаназы ирацәоуп ачымазаҩцәа иҳамоу арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи рҟынтәи. Уи азы даара алашә аарԥштәуп макьаназы. Апандемиа џьаргьы ицаӡом, ачымазара макьана џьаргьы ицаӡом. Уи ахәшә иаҳзааргаз ҳахәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит. Уи азы агәаҳәара змоу зегьы-зегьы, иахьынӡалшо, иахьынӡаҳазхо ахәшә ҳзаарышьҭыз Урыстәылантәи ирзаҟаҳҵоит ҳарҵаҩцәа. Уи азы араион цыԥхьаӡа ираҳҳәеит, абас зааҩык ирҭаххо ҳашәҳәартә еиԥш, ҳарҳәартә еиԥш, азҵаарақәа ҳаргылеит, ҳазыԥшуп, агәабзиарахьчара аминистр аҟынтәи ааԥхьара ҳарҭалоит, арҵаҩцәа ирзаарҵалоит убри аҩыза авакцина. Аԥыза-министр Александр Анқәаби аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны аргылара адиректор хада Руслан Тәанбеи алацәажәеит аргыларатә усқәа рымҩаԥысшьа. Хаҭала иазааҭгылеит Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭеи иара убас Аҟәа ақалақь аӡымҩангагеи рҿы ицо аусурақәа. Руслан Тәанба излазгәеиҭаз ала, Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿы аусурақәа хыркәшоуп, ахыбра ахархәара ахьрыҭаразы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Аҟәа аӡымҩангага аԥхынра агәазы аус арура ргәы иҭоуп. Иара убас ари аиԥылараҿы иалацәажәон акультуреи агәабзиарахьчареи рминистррақәа рыхәҭак аҿы имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатә. Аргыларатә еилахәыра аиҳабы иажәақәа рыла, иаарласны Аԥсны аргылара напы анаркуеит Аԥсны аҳәынҭқарратә ансамбль аҽазыҟаҵарҭатә хыбра аҿы арҽеиратә усурақәа рымҩаԥгара. Иара убас аҳәынҭқарратә филармониа ахәҭак иагу иабзоу аҟаҵара. Лаҵарамза 18 амузеи аусзуҩцәа ирымшуп. Ари арыцхә азы аҭааҩцәа рзы хәыда-ԥсада амузеиқәа зегьы рышә аартуп. Атәыла амузеиқәа ԥшьба «Амузеи аҵх» захьӡыз аусмҩаԥгатә рҽазыҟарҵеит. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, урҭ аусмҩаԥгатәқәа напдыркуп 18 сааҭ инаркны. «Амузеи аҵх» иазку анҵамҭа шәыдаагалоит ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Амузеиқәа жәларбжьаратәи рымш азы Гәдоуҭа ақалақь аҟны иаатит ацәыргақәҵа ҿыц. Аԥсны афырхаҵа Сергеи Дбар ихьӡ зху амузеи азалқәа руак аҟны ицәыргақәҵан хыԥхьаӡарала 70 инареиҳаны аԥсуа ҳәызбақәа. Урҭ рахь иаҵанакуеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа раан иаԥҵази абжьаратәи ашәышықәса аҭоурых аазырԥшуа археологиатә ԥшаарақәеи ирыҵаркуа амаҭәарқәеи. Иазгәаҭатәуп ааигәа ишаԥҵоу асахьаҭыхыҩцәа, абџьарҟаҵаҩцәа рхеидкыла хнапы. Уи еиднакылоит 14-ҩык аҟазацәа. Агәахәара уаҩы инаҭоит ҳажәлар амцажәла еиԥш еимданы иааргоз ари аҟазара аҿаргьы иахьышьҭырхыз. Убас ихала имаҷымкәа аихакқәеи аҳәызбақәеи ҟаиҵахьеит 13 шықәса зхыҵуа Шамил Апба. Ацәыргақәҵа аартуа амузеи аиҳабы Баҭал Гәынба иазгәеиҭеит ацәыргақәҵа аиҿкаараҿы ацхыраара шыҟанаҵаз Аԥсны акультура аминистрра, ҷыдала аминистр ицхырааҩ Абзагә Ҵәыџьба. Абра изгәасҭарц исҭаху, абарҭ аҳәызбақәа иахьа знапы алаку абџьарҟаҵара Аԥсны ажәабжь бзиак дара рҟынтәгьы ишәыласҳәар сҭахуп. Мызкы хәыҷык инеиҳаны иҵозар ҟалап абри аԥсуа абџьарҟаҵацәа рхеилак ҳәа аилак аԥырҵеит. Убри раԥхьатәи русмҩаԥгатәуп абарҭ аԥсуа абџьарҟаҵацәа. Раԥхьатәи абас ауаа зегьы ирбо ираҳау, Аԥсны зегьы ирбо ираҳау ацәыргақәҵа абра ҳмузеи аҿы еиҿыркаарц рыӡбеит. Аҩ-стендқәа рҿы уи иахьа абри ҩба-хԥа шықәса рзы рыҩнуҵҟала иҟарҵаз аԥсуа абџьар знапы алаку аҟазацәа иҟарҵаз русумҭақәа роуп. Ԥыҭк абра икыдқәоу иахьа ахатә коллекциақәа рҿгьы иҟоу ыҟоуп, аха еиҳарак дара рхатәқәа абра иааганы ицәыргеит. Аԥсуа ҳәызба ари Аԥсны мацара акәым, Аԥсны анҭыҵгьы ирдыруа ҳәызбоуп, абџьарҟазацәа аус зуа Урыстәыла инхома, Европа инхома, Америка иҟоума, зехьынџьара абри аус иаҿу аԥсуа ҳәызба ҳәа ирдыруеит, избанзар иара ахатә ҷыдарақәа амоуп, ахатәы асахьа амоуп. Еиҳаракы аҿи ахәи еиқәараны еиццозароуп, аҭрақәан ианҭало ахәгьы аҿгьы аҭрақәан ишеиқәу иҭалароуп, нас хыхь ааҷала иҵахоуп. Насгьы иара аҿи ахәи иахьеибуҭо, акәадыр ҳәа ахьӡ амоуп, абра ижәбоит, нас абри иалхуп, џьара аихара иалхуп, џьара араҵны иалхуп, абри аҷыдарақәа ирыбзоураны абри аԥсуа ҳәызба ҳәа хазы ахьӡ амоуп. Абри аҷкәын дааит, 13 шықәса ихыҵуеит. Абригьы аԥсуа ҳәызбақәа ҟаиҵоит, даара уаҳа аҭахымкәан ҳаигәырӷьеит. ҳахьымӡаз иаҳәызба цәыргара, аха абра иман дааит, абри 13 шықәса зхыз абри изы аҷкәын иаҳзин, даара иҭабуп ари. Ателевизорҿ избеит, нас, апрограмма аҳәызбақәа шыҟарҵоз, нас исгәаԥхеит, саб сиҳәеит ажьирахь сыргарц, уа аус руеит ҳҩызцәа, нас исдырбеит ишыҟарҵо аӡыржәра, зегьы исзеиҭарҳәеит, саргьы уи, нас, иҟасҵо салагеит, исгәаԥхоит, нас убыржәгьы аҟаҵара саҿуп. Шаҟа шықәса ҵуеи уи уара унапала, насгьы урҵаҩы дызусҭада? Убыржәы аԥхын июнь мза шықәсык ҟалоит ажьира сшалагеижьҭеи. Сара ҩ-рҵаҩык сымоуп, Баграт Гәлариеи Димеи Аџьбеи рыхьӡуп. Нас аҳәызбақәеи аихақәеи ҟасҵеит, еиҳараӡак аԥсуа ҳәызба иҟасҵахьеит. Нас аҳәызбақәа 10, 10 ҳәызбак рааигәара иҟоуп, аихақәа ҩ-цыра ҟасҵахьеит. Знервтә система чмазаҩу ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара иазкын Аҟәа имҩаԥысыз астолгьежь. Уи далахәын Москватәи ахәыҷтәы психоневрологиа анаука-практикатә центр анейрохирургиатә ҟәша аиҳабы Владимир Кусакин. Астолгьежь еиҿкааҩцәас иамоуп акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана». Анейроортопедиа, насгьы иара апатологиақәа рҷыдарақәа, аԥҟаратә хәышәтәра ахықәкқәа уҳәа абарҭ атемақәа дырзааҭгылеит Владимир Кусакин. Иара еиҭеиҳәеит аус ахьиуа аклиникаҿы ахәыҷқәа рыхәышәтәраан знеишьақәас иҟарҵо. У нас несколько отделений. Есть ортопедо-травматологическое отделение и есть нейрохирургическое отделение как раз с элементами нейроортопедии. Но тем не менее пациент находится и в том, и в другом отделении. Перед тем, как принять важное решение о проведении какого-либо хирургического лечения, идёт индивидуальный подход к каждому ребёнку и к каждому клиническому случаю. Когда в отделении ребёнок осмотрен специалистами, он представляется на хирургическом совете. В зале сидят неврологи, психологи, врачи ЛФК, психиатр, потому что иногда возникает вопрос, а выдержит этот ребёнок с такими расстройствами дальнейший гипс, уход. И поэтому этот пациент осматривается ещё раз повторно всеми. И либо вносятся какие-то коррективы, либо данный план утверждается. А бывает иногда, что рекомендуем подождать. Астолгьежь иалахәын аҭыԥантәи ахәыҷтәы неврологцәа, ортопедцәа, ареабилитологцәа, ахәышәтәратә баҩрҵәыра аинструкторцәа. Аҳақьымцәа иазгәарҭеит ҳтәылаҿы анейрохирургиа ахырхарҭала ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа шмаҷым. Абри дызлацәажәо иахьатәи анаправление, уи ҿыцуп иара абри амедицина аганахьала, анейроортопедиа, ари еиҳарак нас изхәарҭоу абарҭ ДЦП ҳәа изышьҭоу измоу, нас абри ажьышәара аганахьала измоу ауадаҩрақәа убырҭ ахәыҷқәа рзыҳәаны даара, нас дара рыԥсҭазаара еиӷьтәра азыҳәан, избанзар, иара ишаҳдыруа еиԥш, абри детский церебральный паралич змоу еиҳарак нас урҭ рхала изныҟәаӡом, инвалидный кресло иантәалоуп, ма зынӡа изымныҟәо дыҟоуп, убырҭ рыԥсҭазаара аиӷьтәра азыҳәан ахирургиатә операциақәа ҟаҵаны, дара игылатә алшара рырҭоит, нас илеиҩеироуп хәыҷык, нас уи иахьынӡарылшо аганахьала иҟоуп, нас аформақәа иаҳа ицәгьоу уи, нас егьахьзаамҵо аформақәа ауп. Ҳаилацәажәара аҟынтә иалаҳгоит иара абарҭ ахәыҷқәа ҳазларыцхрааша иахьа ара ишаҳдыруа еиԥш, ирацәоуп дара рҩыза ахәыҷқәа иҟоу Аԥсынра. Згәабзиара уашәшәыроу Аԥснытәи ахәыҷқәа аԥҟарақәа рзымҩаԥгараҿы ацхыраара ҟарҵоит аҳәаанырцәтәи аҳақьымцәа. Дара ахәыҷқәа амедицинатә цхыраара рырҭоит рыклиникақәа рҿы, мамзаргьы ҳтәылахь иааны аҭыԥантәи ахәышәтәырҭақәа рҿы. Москвантәигьы ари абраантәи уахь ишьҭны абри ахьиуа апрофессор убра ҩба-хԥа операциагьы ҟарҵахьеит уа. Араҵәҟьа ҳара ҳаспециалистцәа, ҳара уҩыза аспециалистцәа ҳамаӡам, ҳара ҳхала ара иҟаҳҵартә еиԥш. Убри аҟынтәи, ма нас егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа аҟынтәи иааны Урыстәылантәи, Ермантәылантәи ҩба-хԥа шықәса ҵуеит убри ара аоперациақәа ҟаҳҵоижьҭеи. Иара абарҭ аоперациақәа абра нас Еревантәи ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы апрофессор даауан. Уажәы абри исҳәарц сҭахуп, схы иархәаны, 21 маи азы даауеит иара. Заанаҵ иара ахәыҷқәа сеиҭаҳгалоит, быжьба операциақәа ҟаиҵартә убыс алшара ҳамоуп. Москва иҟоу ахәыҷтәы аԥсихоневрологиа азы анаука-практикатә центри акультура гәыҳалалратә фонд Ашанеи шықәсқәак ҵуеит аус еицыруеижьҭеи. Уи иабзоураны гәыԥҩык ахәыҷқәа ргәабзиара ацхраара алыршахеит. Хышықәса инареиҳаны аус еицаҳуеит. Даара алҵшәа бзиақәа ҳамоуп, 25-ҩык ахәыҷқәа инареиҳаны уа ахәышәтәра иахысуеит. Ҳгәы иҭоуп иҵегьы ҳаԥхьаҟа ареабилитациа иахысларц, избан акәзар ахәыҷқәа уа ицаны иааз дара рҭаацәагьы, аҳақьымцәагьы ирнырбаалоит алҵшәа бзиақәа. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит абри аҩыза аимадара ҳаԥхьаҟагьы иҳамазаауеит ҳәа. Ари еиԥш астолгьежьқәа мҩаԥгалатәуп, избан акәзар дасу рԥышәақәа еимырдоит, иара ҳа ҳҿы Аԥсны аус зуа аҳақьымцәеи, насгьы Урыстәыла аус зуа аҳақьымцәеи. Ари аҩыза астолгьежь иҭагӡаны еилыркаауеит иаҳа иҟоу аҿыцрақәа амедицина аганахьала. Владимир Кусакин иқәгылара инаҷыданы, аҳақьым аиԥылара иалахәыз ахәыҷқәа дрыхәаԥшит. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион аҟны арахәырцәа иалоу ачымазарақәа реилкааразы ршьа рылхны аҭҵааразы ауснагӡатәқәа хацыркуп. Урҭ мҩаԥыргоит араион аветеринартә маҵзура аусзуҩцәа. Ажәабжь наигӡоит Алиас Қәарсаиа. Ишдыру еиԥш, арахәырцәа иалалар ауеит ауааԥсыра ргәабзиара иаԥырхагоу еиуеиԥшым ачымазарақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп атуберкулиоз ҳәа изышьҭоу арыԥҳа ачымазарагьы. Абас еиԥш иҟоу ачымазарақәа арахә аҟынтәи ауаа рахь имиасырц азы аветеринартә маҵзура аусзуҩцәа еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа еиҿыркаауеит. Иахьа инаркны иалагеит арахә ршьа агәаҭаразы алабораториатә ҭҵаарақәа рымҩаԥгара. Агәаҭарақәа аусқәа рымҩаԥгара ҳҽазаҳкит, ҳаиқәшәоуп, аус ҳауртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп ицәгьамкәа. Игәаҳҭоит ашьа ганы арахә рчымазара абруцеллиоз ҳәа зышьҭоу, нас адиагностика ҳәа иашьҭоуп туберкулиоз арыԥҳа ачымазара, абарҭқәа рыҟаҵара ҳҽазкны ҳаҟоуп. Иааидкыланы араион аҟны игәарҭараны иҟоуп 300-хы инареиҳаны арахә. Уажәазы аусурақәа мҩаԥыргоит Заалыҵ есыҽны аџьармыкьахь иназгоз хатә фермақәа змоу рҟны. Хык арахә иалырхуеит 10 граммк рҟынӡа ашьа, анаҩс иара Аҟәаҟа алабораториахь иаарышьҭуеит. Уаҟа иҭырҵаауеит арахә ачымазара ацәа иалоу иаламу. Ари есышықәса иҟаҳҵо планла иаҳзырбо ус мҩаԥгатәуп. Аха ииашан иҟалоит убри аҩыза аамҭақәак, иаҳҭаху зегьы анаҳзыҟамҵақәо мзызқәак ирыхҟьаны. Абарҭ ачымазарақәа ҩба-хԥа-хкы еиқәысыԥхьаӡаз уи ауаҩ изыҳәан ашәарҭарақәа ныҟәызго, арахә рҟынтәи ауаҩы игәабзиара иаԥырхагахара ауаҩы иахь ииасыр зылшо ачымазарақәоуп. Игәаҳамҭар иҟаҳамҵар, егьа уадаҩрақәа ҳамазаргьы, ииашан инаамҭоу, ишаамҭоу аус мҩаԥгатәқәа ҟаҳҵартә еиԥш ҳҽазаҳшәоит. Макьаназы иҟамлаӡац хҭыскгьы игәарҭо арахә ршьа чымазарак аланы, аха ари есышықәса имҩаԥаҳго усуроуп, иҳәеит аветеринартә маҵзура аиҳабы. Алабораториатә гәаҭарақәа рнаҩсгьы араион аҟны еснагь ианаамҭоу арахә ирыхәҭоу ауаҵақәа рзыҟарҵоит. Аветеринартә маҵзура еиқәыршәоуп зда ԥсыхәа ыҟам ахәшәқәа рыла. Ҳара ҳраион аҟны сеигәырӷьан исҳәар сылшоит, ари ачымазара ҳа ҳраион аҟны ҳара игәаҳҭоижьҭеи ари аусмҩаԥгатәқәа макьана игәаҳамҭаӡац. Уи иҟалап, имыцхәу ажәахаргьы, аха аветеринартә маҵзура аусуцәа ирыбзоуразар акәхап, иахьынӡауала вакцина ҟаҵатәума, есышықәсатәи ачымазарақәа гәаҭарақәа роума, ԥсыхәак ахьынӡамоу аҽышәала ҳаҿуп, игәаҳҭоит, ари нахысгьы сгәы иаанагоит, ҳажәлар ргәабзиара ахьчара азыҳәан иҳалшо хәыҷык ала ҳхы ҳаирӡарым ҳәа, иахьынӡахәҭоу абас ишахәҭоу азакәан аԥҟарақәа ҳнарықәшәаны аусумҩаԥгатәқәа имҩаԥаҳгалоит. Уажәазы имҩаԥырго агәаҭарақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу амза анҵәамҭазы. Алиас Қәарсаиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 14 рзы Урыстәыла аиҳабыра ирыҵанакуа афинансқәа руниверситет аҟны имҩаԥысит афбатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә студенттә олимпиада аекономикатә рҵаразы. Уи иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет акоманда. Уи алахәылацәа иааныркылеит ахԥатәи аҭыԥ. Реихьӡарақәа рзы иранашьан акубоки аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Урыстәылатәи Афедерациа иатәу афинансқәа руниверситети Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аиқәшаҳаҭра рыбжьоуп. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи ауниверситет аекономикатә факультет астудентцәа алахәын афбатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә студенттә олимпиада. Уаҟа дара иааныркылеит ахԥатәи аҭыԥ. Поздравляем с вами Абхазский государственный университет, который занял третье место и показал прекрасные результаты с количеством баллов 29. Ауниверситет аҟны олимпиада алахәылацәа иаадырԥшыз аихьӡарақәа рзы иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә студенттә олимпиада мҩаԥысуан ҩ-етапкны. Актәи аетап аҟны иалырхуан акомандақәа еиҳа иазыҟаҵо. Уи аетап иахысыз афинал ахь инашьҭхон. Убас Аԥснытәи акоманда алахәыла Есма Герзмааԥҳа уажәшьҭа ҩышықәсоуп ас еиԥш мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуа олимпиада лҽалалырхәуеижьҭеи. Иаҳҳәап, сынтәа еицырдыруа аҵарауаҩ Карл Менгер ишәҟәы «Основания политической экономии» аҭыҵра 150 шықәса иахыҵит, убри иадҳәаланы уи аессе иара итема ишәҟәы иадҳәаланы иаҳҩыр акәын, насгьы иҟаҳҵар акәын апрезентациа, ирмазеитәын еиуеиԥшым азҵаарақәа, убри зегьы еидкыланы инашьҭны уи актәи аетап ҳхы алаҳархәит. Актәи аетап иаиааиз афиналистцәа аҩбатәи аетап уа Москва рхы аладырхәуан. Аҩбатәи аетап ҩ-турк рыла имҩаԥысуеит. Актәи атур уи индивидуальный, командно-интеллектуальный марафон ҳәа иахьӡуп. Еиуеиԥшым азҵаарақәа урҭоит. Уи азҵаарақәа ирласны иумоу аамҭа иалагӡаны рҭак ҟауҵароуп. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә студенттә олимпиада алахәылацәа иазгәарҭеит ас еиԥш еиуеиԥшым аицлабрақәа рылахәхара шԥышәа дуу, иднарҵо шырацәоу, уимоу, аҩызцәа ҿыцқәа ҳарҳауеит, ҳрабадыруеит еиуеиԥшым ауниверситетқәа рыстудентцәа, рҳәоит дара. Уа даара ибзианы иаҳԥылеит, уи афинанстә университет астудентцәа волонтерцәас уа иҟан, уа иаҳԥылеит, ҳрыдыркылеит, руниверситет ҳдырбеит, акәша-мыкәша иҟаз зегь ҳдырбеит, насгьы егьырҭ уа иалахәыз акомандақәа рыстудентцәа ҳрабадырт, еиуеиԥшым авузқәа рҿы азҵаара зҵо контактқәа еимаҳдеит. Уи даара ибзиоуп, ԥышәоуп. Ари аолимпиада алахәхара традициак иаҩызахеит. Уажәшьҭа фышықәсоуп инеиԥынкыланы аекономикатә рҵаразы аҭоурых ала имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аолимпиада рхы аладырхәуеижьҭеи Аԥснытәи астудентцәа. Есышықәса аекономикатә факультет акоманда уаҟа аԥхьахәтә ҭыԥқәа ааныркылоит. Аха абраҟа иҳәатәуп, уахь ицаанӡа астудентцәа аолимпиада рҽазыҟарҵон, еиуеиԥшым алитература иаԥхьон. Уи иабзоураны дара лҵшәа бзиақәа аадырԥшит. Ҳҳәынҭқарра Аԥсны ауниверситет рзын даара гәырӷьара дууп. Ҳастудентцәа ԥеиԥш бзиа аадырԥшит. Астудентцәа иалаҳхыз ибзиангьы аҵара зҵо роуп, аҩбатәи акурс итәоу астудентцәа, аԥшьбатәи акурс итәоу астудентцәа. Урҭ аҵарагьы бзианы ирҵоит, аха ари аҩыза аԥышәара ахысрагьы мариаӡам. Уа еиуеиԥшым астудентцәа атәым ҳәынҭқарра антәигьы иалахәын. Астудентцәа МГУ ашьҭахь ахԥатәи аҭыԥ ныркылеит, уи ҳа ҳзын даара гәырӷьароуп, даара ҳахыҽхәартә ҳауп. Афакультет анапхгара агәыӷра рымоуп аԥхьаҟагьы олимпиада иалахәхо астудентцәа еснагь адырра бзиақәа аадырԥшлап ҳәа, иара убри алагьы аԥхьахәтә ҭыԥқәа ааныркылалап. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 17 рзы аҵареи-бызшәатә политикеи рминистрра аекономика агәаҭаратә усурақәа акомиссиа аҭамыз агәаҭаратә усурақәа мҩаԥнагеит аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи рзы ашкол хәыҷқәа рыбжьара амедал зҽаԥсазтәуа ралкааразы. Аԥсуа гәыԥ иаҵанакуа аҵаҩцәа Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах» ацыԥҵәахала аиҭаҳәа рыҩуан. Аурыс бызшәазы аԥышәара иалан Фазиль Искандер иаԥҵамҭа «Ацыԥҵәаха». Акомиссиа алахәылацәа аԥышәаратә усурақәа ргәаҭара нап адыркит. Раԥхьа ашколқәа рҟны имҩаԥыргеит агәаҭаратә усура, ахатәы бызшәеи алитературеи азы, нас досу рықалақьқәа рҿы, рраионқәа рҿы, иацы аихшьалатә гәаҭаратә усура ыҟан аҵара аминистрра имҩаԥнагоз. Ирҩит ахәыҷқәа, аха ирыҩуаз ахәшьарақәа ишԥаҟоу ҳәа шәҵаар, макьана иахьоуп ҳаналага агәаҭара, уамакгьы ҵӡом, хәба-фба ҳрыхәаԥшуеит, ҳрыхәаԥшшьагьы убас иҟоуп, аӡә лымацарала акәымкәа, ҳахҩык иаҳа иҳампыҵӡоит акы. Еимаадоит. Макьана снаԥыҩланы акәзаргьы, ҳзыԥхьақәахьаз рҟынтәи исҳәарц исҭаху убри иоуп. Абызшәа аганахьала ахәыҷқәа абызшәа рдыруеит уҳәартә иҟоуп. Аҵакы уеизгьы-уеизгьы атекст аҵакы иаадырԥшит уҳәартә иҟоуп, аха аҩра, аҽаршьцылара ашкол аганахьала, арҵаҩцәа рганахьала, аграмматика аганахьала, аҳәоуқәа реиқәыршәашьа аганахьала даараӡа угәы иамыхәаша агхақәа ҳԥылоит, урҭ макьана ҳрылацәажәартә еиԥш ахәшә рықәҳмыргылаӡацт, ҳарагьы ҳмеиҿцәажәаӡацт ахҩык иалоу, ушьҭан ҳанеиҿцәажәалак иҵегьы инарҭбааны ҳалацәажәартә аҭагылазаашьа ҟалозар ҟалап. Аҟәа ақалақь Воронов имҩаду аҿы атранспорт аныҟәара асхема аиҭакрақәа алагалоуп. Воронов имҩаду иахьаҵанакуа Аиааира апроспект инаркны Арӡынба имҩаду аҟынӡа хырхарҭакалатәи аныҟәара шьақәыргылоуп. Арӡынба имҩа аҟнытә Воронов имҩахь абжьалара азин ыҟаӡам. Воронов имҩеи Аиааира апроспекти реихысырҭаҿы атранспорт ишиашоу атранспорт аныҟәара еиҿкаауп. Ишьақәыргылоуп адыргақәа зегьы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, лаҵарамза азы 20 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ақәа леир алшоит, ҭыԥқәак рҿы адыд ҟалоит. Уахынла 19-16, ҽынла 18-23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.